Cześć, witam Cię serdecznie na moim kanale. Ja mam na imię Kuba i dzisiaj zapraszam Cię. Zaraz Cię zaproszę, tylko oczywiście jak nie cykady, to teraz United leci. No dobrze, już niech przeleci. Niech jeszcze śmieciarka przyjedzie albo straż pożarna przejedzie, no będzie najlepiej. Dziękujemy bardzo, pozdrawiamy. Coś ląduje na lotnisku Ocher. Cześć, witam Was serdecznie, ja mam na imię Kuba i dzisiaj zapraszam Was do Stanów Zjednoczonych. Już niedługo na moim kanale pojawi się kilka filmów, ponieważ właśnie przyjechałem do mojej siostry, która tutaj już mieszka od około 18 lat. Jesteśmy na przedmieściach Chicago w Elk Grove Village i wspólnie z Kasią, moją siostrą i jej mężem będziemy zwiedzać i Chicago, ale będziemy również w różnych pięknych miejscach. Będziemy w Wisconsin, pojedziemy do Las Vegas, pojedziemy do Grand Canyon, pojedziemy do Kanionu Antelope, będziemy na Tamie Hoovera, więc naprawdę będzie co oglądać. Więc jeżeli jeszcze nie zasubskrybowałeś mojego kanału, to zrób to właśnie teraz, a ja zapraszam Cię już niedługo na kolejne filmy, które na kanale się pojawią.